Reka tokwana ya twarorire Cheimamu. Ebunge ya Nyaribari Masaba ne yemo yebunge ase county ya Kisii yo yanyorera magendero kurwa serikali yo mugabana Paul Simbarati ase chigodi chonsi chia kiamakama Masimba Gesusu Nyamasibi amona Ichuni ase gwadi ya Masimba ekerasi kia ECDE niko kia rosigwe gwika koera asoko konya aborokigwa kurwa sensemejyo aboigo aliabigutu ECDE anigo kenda korosigwa asaba na inchi bensemejyo baboriro kobekwa gwekerasi ekyo na keria kia Musisa korenda sebago keire okobekwa wetangia macha se skuru ya Musisa. Nashukuru sana Gavana Simbarati kwa kutengeneza madarasa ya ECD. Tunaomba iweze kukamilika haraka sana ili wanafunzi wetu wakaweza kupata mahali wa kusomea. Asante sana. Eskuru yobobundi ya Musa Nyandusi VTC anigo ya irwe kerasi ekemo kyo kia rosigwe na kugitua ase chinchira chekerero. Ase chinyagetari ya Masimba level 4 maternity wing anigo eganete korosigwa. Aboigo chiabisi chinyagetari yo nigo chiganete korosigwa. Aboigo wodi y'abasubati ya Ramasha dispensary nigo yagachirwe eliogo konya asokoro bokolerie enyagetari ya Metembe boigo teratigo magega asokorosigwa asensemo chipara aao nigo chiarosigwe gati yabo lia Mainye lia Matuli lia Birundu Road Suguta Metembe lia Nyaboga Road. Reka tokwana ya twarorire